Dechrau da'r diwrnod. Felly'r cystadleuaeth cyntaf, Osian Jones. Pysgota sêr. Rwy fi am fynd am dro mewn roced felen fawr. A glanio ar y lleuad i bysgota am ryw awr. Mae gen i offer arbennig, gwialen sydd yn canu, a gan fod sêr yn hoffi dawnsio, bydd y nodau yn ei denu. Fi bydda un ofalus iawn wrth y fachu seren fach. Rhoi cwtsh a'i roi'n ddiogel i o'r ffwys yn fusach. Fe gaiff y seren gwmni sêr eraill a chael sbri yn dawnsio'n hapus gyda'r nos ar fy mhyddiau.